Baru ni saya ke Langkawi, soalan yang sama ditanya. Tentang air mandian jenazah Nabi SAW. Apa sahaja yang mengenai badan Nabi kita Muhammad, semuanya mulia. Dan saya ceritakan sedikit bagaimana tentang cara mandian jenazah Rasulullah SAW. Sebelumnya para sahabat berlaku khilaf. Bagaimana ingin dikebumikan Nabi? Adakah dikebumikan Nabi di Makkah Al-Mukarramah, di tempat lahirnya baginda Rasul? Adakah dikebumikan Nabi di Madinah Al-Munawwarah, di Baqi'? Adakah dikebumikan Nabi kita Muhammad di Khalil, di Palestin bersama dengan Sayyidina Ibrahim? Adakah dikebumikan Nabi SAW atau tidak dikebumikan Rasulullah? Karena Rasulullah adalah makhluk yang agung. Maka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu mempunyai ilmu berkenaan dengan perkara tersebut. Lalu beliau mengatakan, tidaklah Allah mencabut nyawa seorang Nabi melainkan di tempat yang disukai oleh Allah untuk dikebumikan Nabi tadi di situ. Maka dikebumikan Nabi di bawah katil tempat Rasulullah wafat. Di situ di dalam biliknya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Siapa yang memandikan jenazah Rasul? Karena berlaku pula perbincangan. Adakah Nabi perlu dimandikan? Karena Nabi mulia, Nabi suci. Karena itu di antara ta'lil ataupun sebab yang disebutkan oleh para ulama, kenapa Sayyidatina Ummu Sulaim memotong bekas minuman Nabi SAW waktu ketika Nabi minum daripada khirbah, bekas minum yang digantung daripada kulit di dalam rumah Sayyidatina Ummu Sulaim. Nabi SAW bangun dan minum dengan berdiri, dan kemudian Sayyidatina Ummu Sulaim selesai Nabi minum, beliau bangun dan memotong bahagian Nabi minum. Kenapa dipotong? Karena kata beliau, tempat yang disentuh oleh Nabi ini lebih suci daripada mana-mana tempat ataupun mana-mana tangan yang menyentuh. Jadi tidak layak orang lain menyentuh perkara tersebut, melainkan kena potong dan simpan. Macam itu sekali. Karena disentuh oleh Nabi kita Muhammad SAW. Yang kedua, ta'lilnya adalah untuk mengambil barakah dengan Nabi SAW. Jadi diambil untuk disimpan karena barakah, untuk diberikan kepada anak-anaknya pula setelah itu. Baik. Kemudian berlaku khilaf tentang masalah ini, nak dimandikan tidak. Kemudian akhirnya dalam riwayat disebutkan mendengar hatif, suara yang berbunyi menyuruh untuk dimandikan jenazah Nabi SAW. Karena sebelumnya mendengar suara untuk tidak memandikan jenazah Nabi, dan katanya suara itu adalah iblis. Dan suara yang kedua adalah suara Nabi Allah Khadir alaihissalam. Nabi Khidir alaihissalam juga datang ketika mana kewafatan baginda Rasul. Lalu beliau yang telah memberikan panduan untuk dimandikan jenazah Nabi. Siapa yang memandikan jenazah Nabi? 3 orang. Yang pertama Sayyidina Abbas Ibn Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi. Yang kedua Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu wa alaihi salam, sepupu Rasulullah dan menantu Nabi. Yang ketiga Sayyidina Fadl Ibn Abbas, sepupu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang menyerahkan air untuk mandi adalah Sayyidina Syukran radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, yang merupakan pembantu dan khadam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kesemua mereka menutup mata ketika memandikan jenazah Rasul. Karena haram melihat auratnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Haram melihat aurat Nabi. Dan disebutkan melihat aurat Nabi akan menyebabkan intimasil basar, akan hilang pandangan mata, akan buta seketika itu juga kalau melihat auratnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebabkan itu mereka menutup mata. Dalam riwayat sebab kata mereka menutup mata dan memandikan jenazah Rasulullah SAW. Setelah selesai dimandikan, ada air yang berbaki di kelopak mata baginda Rasul. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhahu wa alaihi salam meminum daripada celah kelopak mata Nabi. Air yang berbaki di kelopak mata Nabi diminum oleh Sayyidina Ali, mengambil barakah dengan Sayyidina Rasul SAW. Jadi diminum oleh Sayyidina Ali. Berkenaan dengan kata air tadi naik ke langit, turun jadi masjid dan seumpamanya, itu bukan perbincangan kita di sini. Cuma kelebihannya apa dia? Sentuh badan Nabi sahaja telah menjadi sesuatu yang agung dan mulia, sehingga diambil barakah oleh para sahabat dan diambil barakah oleh orang yang mengerti seperti Sayyidina Ali, yang merupakan babul ilm. Yang merupakan babul ilm bagi Nabi SAW. Bukti bahawa mengambil barakah dengan asarnya Nabi dan para salihin dan awliya adalah masyru', disyariatkan, dan bukanlah perkara yang bid'ah seperti mana yang disebut oleh sebahagian teman-teman kita yang tidak memahami tentang masalah tersebut. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.